Ile nei tai au fau ile lofo maleanga le lei o le tua. E whantalo whamau fun lofa antua ile pa ia maulunga ni tātou tuno umaleifu mai whanunga le lei o le nei tai au fau. Ia le tua o mwhai na tātou au lia mai le nei asu fau ma le nei tai au fau. A le whia ngai le tangata malana ia tia ai le nei aso. Ia mata ape fo ile fua lii. Ia i whaamtua ai tam soali inga lu tātou tuno. Ia me se fo i ngā luenga o le whanau ia onga. Me se o le tapo inga maua le tātou tuno. Ia i tinam ta mama tutua. Se o tātou to mua me mtau tusa. Ia ai whape fo i. Ia se i momoli lapa o malo. Ia e ala i le angale le ima le alofa o le tua whaiwhaipea. Sa tau mate la vele etel po ana po le ta o toi to fanga ma le malo longa le tatou atunu ia ai whaafitai le tua le o te tai saunga le mu mai lo o tu soi fu la le lei ia malu matu vola ta po inga le nei tai au le au saunia mata penaina e lana ona le sunga le whaafiangainga le po le tausi mtanga luenga ia falaula ye lome mai le kalisia me tutisi sa mo Melbourne au se talia e ole ala ngaina folfolaina le folfola le tua e matuli vai e awalu tatu manuia mo le yaso o si mai le mai mofa fonga le tatu wa tuno o le tatu tapua inga i le tua. Fio mai a tai tu mo ina le tapo inga o lo wasinu. Fai mane ato toa. Mai a mau wai se vi inga o e lo matu toa. Yesu fa ora o matu wole mtalo o toine. Amen. Tato wi atu i pese o saunia e au fe pese.
le mawali mafaufaunga fale anganga mo tātou le le aso. Mai e whengai no fau. Ma reko rona mataupu. E se fulu maritasi. Au o whaunga ina. A matau na tātou whaitau na mai ni whai upe se fulu maritasi. Se ia whangata mai ni whai upe se fulu maritasi. O a whionga pa ia o tātou tua. Wo Yesu Yerusalema. O na maliu wana lea i malu wana sina fia solo i mea uma. Wo o i lea fiafi. O na maliu watu lea o ia i Betania. Whaatasi ma le toa tino mafulu ma le toa lua. O le tae au o mai ai nā soma i Betania o fia tau mafo ia. Wa sila atu ia i le mati. O mama atu. O iai lau. O na maliu lea o ia. Pe mau ai sina mea. O iai o na leai lawa leo se mea na ia maua. Na lau. A wai le yo mai o na po o mati. O whetara i atu leo Yesu o whape atu iai. A wale toi aina lawa se tangata sino o na fua. E o i le wha wau. Ua wha longo ai fo'i o na so. Tau lawa ni mana le ngāma pa ia. Wha pula ma. Wha malamalama i whina ngalo mo tātou kotu. Whai tau ina o ana whionga pa ia. Tu mau ia te ia no lawa vi inga. Nei o tu lava i le whawawau. O lea maua ni mafo whaunga whale a nganga mo tātou Samoa i le nei aso. E wangalia Yesu Kristo na tūsia ma whama mawina e mareko o rona matau upu e sifuru matasi. Au o whaunga ina e whai upu e sifuru matwha. E whai ai ni mafo whaunga whale a nganga mo tātou. Whetala ia tu leo Yesu o whape atu iai. Au e tua ina lawa se tangata sino na fua. E o i le whawawau. Ua whaaloa ai fo i ona so. E whoninga mai. E whale au ngā tele. Ma le aise au ngā. Ma mai maule ele e te tō ai se ngā ai. Ai le fua. Ai au mafoi le ngā au. E rua whapale. Ele lau usi. Ma la ola mafala. Ai le fua. Se ale au ngā. Le ala fitua Yesu o le mati. Sa tu ia o tawhane o ia tu ai le ala i Yerusalema. Wa fia tau mafa i li. E se fua o le mati. Peitai. Wa le ai. Le ala fai mai o Yesu. Awale tu ai aina le fua. O le mati e opo i le whawawau. A le ala atu Yesu ana Yerusalema. I lena malanga whatupu. E peo le tau whamatana talaina e mariko. Mau atu Yerusalema. A ngai Betania o Isa tupu ai. Ua le fua le mati. Ua fia tau mafa, le li se fua le mati, peitai, ua nao la o le se fua. Lea tau whamatana talaina e mareko. Fai mai mareko na fia tau mafa Yesu. Peitai ua mamau. Le la au le mati. Mai manatu o le li. E fia maua sono fuase ai. Peitai. Ua le ai. E
Talofa. Talofa le fa mo moyo le li. Ele mata ina ana atu. Malona uso le fa mo moyo na malanga fa tu. Awo foi petania wale telefo la. Fa me mana tu. Ole tu si faita waso le kalesia. E pea me whasileina nei aso. E mamana upu ale li. E mamana upu ale li. O le tamu whai ale li. E tala tala i au so. Whamoe moenga o le aoi atu. Ai maiso le au atu le santo. O i tātou te roai. E mamana upu ale li. O i tātou te ai ai. E le foi fora le upu ale li. E loa la hama le sātaro. Ai se fai loa na uso. Ba venga na whaia e le li. Wo o ale bati o le fua. Leo ho Jerusalem ma muli ai. Ele ai ase ese o le mati. Ma Israel. O se la au le tupu. O le ai so na foe ma ai. E tutusa ma le mati na sa ili atu e tu. Se ia o le ai se me ma ai. Na sa ili mai le tua e na lua Israelu. A ua la tau nei noa. Le ala leo le wha moe moe. O le tu singa ma reko. E tau wha matana tala ai. E mamana upu o le li. Sabo ai le atu mupele. E mamana upu o le li. O le atua fua. O le atua na te soina matoi le aina. O le atua na te umai le temi e sele ai. A uia foi na te umai le temi e matai foi no le sele na. Le ale una. Le ango ona lima na fo ai me amara. Ale fa moe leo Yesu Kristo. Na ngaile na malanga fa tupu Yerusalema. Sei fa iloa le mamana o ba benga le li sei fa tilo le so. I ba benga na fa yelo tatu li. Ao le ia ngatu i santa o. Samoa malau fa funga anga i li aso. O a mea tatu te faia. O a mea tatu te nganoina. Aoa le taimi o le li. O le taimi o le li. Le anga o le atua fo le atua o le na whaia mea malaka. Nā te pule foi I mea umarana wa fo. Sa moa o au fe au ma ngā wena. So se mea wa wangai na ai le soi fua mo le tātou bola. Le ngati ke tono ngā wenga le malo, pisi nisi, tono e kāni sia, wa whaungai na ai le soi fua mo le tātou wola, a le whamanatu lemo o e maa. E mamana upu a le atua, e pule le atua I mea uma, malona taimi, malona aso, e whaatau nuai ana wholawholanga. Anga leisa moa I au ma ngā wenga o le aso. O whaiwa, alo filima mau ngā wenga. Anga le lei le atua. Tau tai le atua I so se whaiwa. Leo le whafo ma leo le whale. Ao whea ngai lo watu nungu maana. Whe au ma ngā wenga. Se o tātou te tau. Ua tala ma le laki le mamalu oe lo mātou tua. Ua whaalia foi le vānu e mo ngā luenga au au mana.
A wao lava o le atua mana. O le atua matautia, o le atua pule awao. O le atua e pule lunga atua fo'i malago nei. Wa fai lo watu nuu le leitai au. Wa e fa popo le marosi ma le ola. A le anganga le fa kai le li ie. A wao matu manuia i loa lofa fa soa i le aso ma le atai. Fa tai wa la fa i fa nunga i le un fa ta. Fa tai le marosi fa fo wina maso e fa popo. I aso fa ta wina o le soi fua ma lo mato boa. Fa tai mo mea umalava we fa ia mo sa. I so se mea le ngate le tino le ngama. A so se mea we anga le ai mo lo watu. Fa tai le tua. Ko i ma fa tu mawina lo vi inga e leo noa. O le lavo o le tua o le na e whaia i mato. Fa tai manuia lo watu nu. Mai lavo tai fale malo. Tai fale kare sia. A meisi o e tapua inga maua ta mama tina. I so se mea o ala ai te au ma ngā wenga. Whaafatai le tua le marosi. E whaongai na pēr, so se te au ma ngā wenga. Ua ngalu ina ai, mō se manuia le leio lo watu nuu. Whaama ngalo lo watu nuu le. O mātou lava, mare atu nuu o tangata o ese pēr i o uma. Mātou te talo le li ie, whaama ngalo sa moa. Te lo whawhita auli ma whawhati ata mai. O lo fia ai ma le peti ai le ola tapu ai ma le soifua le lei ma le nofo le lei o lo watu nuu. Le li ie whaama ngalo i mato. Alofa mai a le li ie. Anga le lei a sa moa. O ana fe au ma ana ngā luenga le li aso le o whafo ma le o whale. O whaiva ma ngā luenga lo watu nuu. Tapu inga manua na i mato matua. Le li ie aua e te tuu lafo ina. Anga le lei whaiva o tutoio le li aso. Tātou mo oe mātou te mālo no si ai. Iesu whaola o mātou gole matatalo atu e nei. Tu mo mai o mātou lunga malava lo manuia. Te while i mumoni o Iesu ke niso lo walo. Māwhtanga baralata malola wa nganga pa ia maunga mafuta mai mātou. Nei se o o i ne whaawau maulava. Amen. Le na ua whafonga i alo tātou atu nuu i le tāpua inga o le nei fo i tai au. E ape i ona saunia ma tāpena ina e lana au ona. E a le sunga i le tausi matanga luenga. E a i a laulua i e rome
whalaula i Rome ia mai le kalesia me tutisi sa moi Melbourne ia mole nei foi vaenga o le taiao mole le nganga le whafteitele le sunga i le whawhengainga ia po le sunga le tausimtanga luenga ia Reverend whalaula i Rome mai le kalesia me tutisi sa moi Melbourne au Sitalia e ala i le tātou tāpua inga ia i le nei foi vaenga o le taiao ia i foi le tali tonunga ia ua mai an tutou le niu i le tua oi ia mai a foi ona tātou whaatangisia le lofa ma le anga le leo le tua malutia ma malu puipuia i tātou ia a o whianga i foi ia ma le alausua i o le toa tele tiu te manga wenga vi inga o le tua me le Kalesia Peace Chapel ma le vi inga in of Christian ia ma le mai le vavau. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malu e lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Nalulu e mea uma moau Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga le tua le vanu Mua mua pea Olo lelei mea uma lo uanganga whamanu ma whawhetai o le atua o le vavau
tātou whaawhetai, whaalongo oe I manu, ua tau whai pese mai. Ua lato fia fia I funga o la au. Ua ma eule manongi, ua ina I le sau. Ua aonga fo I le moe, ua fai ma vai la au. Malosi ai le tino e fai ai au fea. Le alofa sili sili ua fotu mai le au. Faatu sa o le ola faavavau. Ia tonu mai louloto I mea e te whai. Matau si tula fono ua tu uina mai. Ia e savali tonu mawhai a mea lelei. Ia sao ai lau ami. I le asolene. Ua oulangona lava, ua sauni uni mai. O mai le ale fili mana mea mai. Mea nganga lo fai. So animai a oso mai satani ia tafa atasiai. Faafetai ile atua ina ua alofa fua nona alofa ua tumau. Ele liu e whaavavau. Ua ia foa ina mai, mea uma e olai. Nona lofa ua tumau, ele liu e whaavavau. Ua ia foa mai Yesu, ia maliu mo I tato, lona lofa ua tumau, ele liu e whaavavau. Ua ia toe foa I mai, le fesoa soa ni mai, lona lofa ua tumau, ele liu e whaavavau. O le nei ia vave mai, tatou tau vivi iai. Lona lofa ua tumau, ele liu e whaavavau. Alamaya lo uanganga faatasi manela. Ma ia whailau maluenga so ia le musua. O mea uma e te whai I le asole nei. Ia whaia ma le whawhetai, ia whaia ia lele. Ua tasi lau taleni ea ua foa ina mai. Ia matua malu e pea, ia tupu tele ai. Ma ia e mana
tulava ua silafia mai. Ele ali ai Jehova, mea uma e te fai.
thy patience still with thee, in closer, dearer company, in work that keeps faith sweet and strong, in truth that triumphs over wrong. Oh, Master, let me walk with thee in close
puipuinga o fianga o le pesi ai o le whaamai o le dengue fever. Ia matua whaatamaia no fuanga uma e tautu ufua mana no fuai namu. Whaamamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai aile tele o vai vai toa. Pauta avale maisi me whai tino e toa aile sua vai. Ia matua whaamamava e nga uma nei. Ina ia tau fi aile pe pesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā ruru e whaatasi, mō se sā mua maroloina, mō nisi whaamatalanga, whaafso ta intanga luenga le soifua maroloina, telefoni ono varutasi o. Whaafifianga musika sui whewhiloi, ea ma le whaafifianga na me le kolisi o le fifi ma le maunga loa. Ina wa mai a foi ona whaafonga le tātou atunuu i telefon me vai whanua ni tai au pe ona saudiam tāpeneina mantu fantasia fonga ina atu e manta wai nei sa ako le vanga o telefon me vai whanua la wala leo le si o whafonga o Samoa. Se fulu male valu minute leo te e lei tu lai fitu i e le nei fo i vaenga o le tai au i a o iai fo i le atunuu i tāpenanga o le tai au i a mesai o nei matua i le momoli ina o le whanau i a onga ya ma nisi o a onga a maui lewa a matalia la tu suenga ili nei vai aso. Mana tua fo ilana faisi umi o malo roa tato wa onga i ona o le whaama i lava o le fiva o pona iwi le fatoa o mwan fai mai le tala ale li leo e sau mai o le soifua malo loina ia unga o le fiva o pona iwi e mo ia lai e a fo ile ngo o pe tau ngalo atua alanga le ai te ua yo tato mafaufau e ta pena lava ia maota malawa o wale fiva o pona ivi e te e atua i mo me le namu wa le namu le fe ave ia fa ma ile ioi ia ele o misi lava ia le tulanga ile tualalo ma le fofo tua mai pe le mtanga wenga o soifo malolo ina ia i vaenga fo ia la i puipuinga mtonga fitinga e tauon fatino ia aonga loa ia mo taulona vave vai se fo mai ia malesi fo i vaenga taua lenta ua tatou telefon o le vaiaso nei le faamaluina ai le faamai foi le o le soifua maloloina o le mafaufau ia maloloina o lou mafaufau auae ia ua toʻatele foʻi feololo ana i tagata foʻi sia mamalo le atunuu ua afia o latou mafaufau ia e tasi foʻi la lea afiaga o le mafaufau o le falaʻo fasaina aua o le aso i le taeao nei po o le tao le iva o le ataliua ia tatou faasalalauga i le fale Samoa foʻi lea o le pulenga o tagata tafao mai moa mai matangi ala lua o ina lea o le afai le sauniga aloa ia e tatala ai ia le faalau i loa a le matanga aluega o leoleo ia mo le tetee atu i fuala au faasaina say no to drugs o lea o nei la lea e tatala loa ia ai le campaign lea le matanga aluega o leoleo e atoa le tausaga atoa le tausaga e faatoa faamae a foʻi la ia o ke topa o le tausaga fou ia e pei ona faailoa e malo le malo le tatou polokalame le asafaraili ia na la le sa faalau loa ai la le faamoemoe o le aso lenei ia o lona uiga la tatou atunuu o tatou faasalalauga lenei taeao taloa le iva taliu o tatou faasalalauga i le fale Samoa i matagi ala lua o le pulega o tagata tafao mai moa mai o le afai ai le sauniga lea tuain o lae valaaulia uma lava e le matagaluega ia so se tasi o le atunuu o ai lava e fia auai ia su atu matala atu au lae tatala le avanua ia e agaʻi atua i faafofoga foʻi i inisi foʻi o folasaga i le tāua o na talu ai ia ua ele o nā malaina le tūranga wa ia le tātou atunuu nei taimi i le whaatukula ia o lātou wa afia i le mea o le aisa ia ai mai se foʻi o le maruana wana tātou a mata maina o le maruana e la lava e sila fia le atunuu a vaai atuluga o talafou i osfaʻiga malu o le malo i whaatoa ngā maluana hoi ia o kangila auka ke wakula e lauangi ia a taimilane ia ua o lua la ma wa malosi atu la tama lea ia ona ua ofi mai foi ia le na solitu la fono ia fala fasaino le aisa ia ai pe o leo fai pa anga foi male tatou wala leo male tatou wala atal mtanga wengo leo ia ile por clamita ua leo le tau fia o fala o fasaina te atu
O lea la e a fo i te tala i lea so. I ona whaanga solo loa lea o polo kalame o activities a matanga luenga. E a ngā i fo i la i tua i lea tunu. E whai a ia lātou polo kalame nei. Ai ole nei lava whaalawiloa. Ole tātou ngā luenga i whai whātas. E lena o leo po o malu le malo. O tātou malava. E fo i si matanga luenga lai ngā lue whaatasi ma le matanga luenga o leo. Le ngata o tātou, ma isi fo i ala ata, wha apea fo isi matanga luenga le malo, e au fia i fo i lama le matanga luenga o tiute. Matanga luenga o tiute a wapeo. Wale i le lato masini fo i lea. Ia. Whaitotoa. O le whaitotoa lea. Wha malo. Ioi. Ia wao le lawafaua e sau noma. Ia wapeo le tausanga le nei, ua tolu ea ia vaenga fui ua maua. Tasi le na mua mai le whale meli. Ia i lesi wha momoli le na maua mai ia fo la ufa sai no le aisa o le malai va alele le isi vaenga ia male wafu fa va malo im tautu fa malo to foi le mtanga luenga tiute na fionga le minister male officially ia male pulenga foi male fenga luenga le mata itu ina male vaenga ia mfa ia na sanga le mulu tatu atu wala wa il masini fa pito mfa ia ona man tu tatu fa atana le na au mai le tau ngo fie foi fa ata ia fa atala na le ua maua o mai talua nei ale na maua fa mai au mai fa atasi ma mea peni o loa o loa foi peni mea ai foi peni kuisi ma me va pena ia le o le tanga raisa tanga raisa le na amai tuton fe maka uki au wala amai awala kama sea kua i popotso ai ata mamai e fai awala e fa aulu fale mai ai fa solitu la fono ia me ne fala au fasain ia o me le tato atunu ia o lea e maua le ava no al tai au nei e te fa fonga ai mai sila i wafo i o lea fo ina ta ua fo i matou tal noanga ma malu le malo le nava yes ia o ai tu ai nu mafio anga oi wa lua ia le kamale ole a foi ole aisa io wa ole ngoana le ufa ngoai ia ole nga luenga la le e fa moe foi malo le malo ile pule nga mamalu a li ma fai pule o nu ma fio anga o la tou ye taula mua ile te e atu ineni kamala ia e fai mo me o fa salanga nga o nga maua ole kala ili ma le pu au mai lo kongo le falo le ngu io e lua ia fa salanga o le kafi ia male foi le ngo kafi a ko umare kusa ya kasir kama kiki e ulale aisa ai kafi a ko ya a ko male ai ia lo le nala o isila fio anga ia e fa asala le tamaititi male ai ko e vili male leo vili ai fai pule ma e ali ma fai pule ma leo e o ko e au mai ia o tu ainga pitola au na o le fia maua e le matanga luenga e fe so ani mai ai la lato nga luenga o le tau mo failea ia e te e atu matinea fala au fa saina wala afianga e pela na e taua ia le afianga o le mafau o vai aso nei le fa taua i fo ile le soifua malolo ina o le mafau ia nisi o le mamalo le atu nuu le mafuta mai lunga o le tanto Facebook Live ma le tanto Facebook page ia oli masao lua vasa fabe mai tai amanuia ia i lua susunga ia le fofonga o le aso whaatalo whaatulu pa ia mawalunga le tanto atu nuu lo mafuta mai ia liai ia alofa fabe mai good morning tai amanuia ia alofa atu manuia tiutim faiva whianga iai e meisio pol kalame whaanga solo ia i lua susunga i le nei tai au tali melei have mai soifo manuia ia i tau susunga i le nei tai au fou ua tātou wale whai mai whanunga le reivi ia leli ia manuia lava singa o le tai au God bless alofa atu from Hamilton ia tali soa good morning manguia whi au mga aduenga o le nei aso le fionga ia to i malo a Sam ia fabe mai talofa maui malo soa i le nei tai au fou malo le usu malo le langi matafi malo le soifua lau le le pensula malo foi la fionga tuai malo le nei tai au ia lo fangie le tua foi o tiute mafaiva o le afianga ia i le nei aso fa aftai foi mafuta mai ia mai se fol tato atunu nai mafuta mai po atunu fafo po samone ia na wa e fa fonga e fa moe o nei tai ao o le fo ia il tato fa salonga tu sao
e tu sa o mai le vaenga tonu ma le nofoanga o le awhai e le sauninga le tai au nei o i le fale Samoa o le turisi ia po o le pulenga o tangata tā whau mai mua mai i matangi ala lua o lea o le awhai e le sauninga ia e tatala alua ia ai le whaalau i loa nei po le campaign a le matanga luenga o leo leo o le te e atu i fuala au whaasaina ai tele a afianga ia lea vo i peo na tā ua e duein e afia i ma le mawhauwhau e afia vai lo mawhauwhau pe e saua wa ke ua kuri kesi a lesi ile langpi ngiki a ele ke ua lau kesi e ke soi ali i duein lea kauonga afia ka ke ua le kesi le ai la kaua afia koe maka ika le mankuala o e afia le mawhauwhau o le onga le kesi ma ta Filipepe ile ma usu mai ne tai au o uma ke urua kesi ma va ai le langpi ngiki o fai akulo e ta Fili ke o foi ngei kama se vai o la ua o kama o ka ua o kama ika a leo mai ke ai ku ia fa apea ngei ke si fa apea ngei ia ele a fainga la o fa ku ia ta Fili uma lo pisi nga e anu la ia le au mai mangi me pingi ki o iai kai kaulanga fa lo uma au mai fa pingi ki uma kongo poku le ia mana tua fo tato atunu o le masina le nei e ese le ta o le masina o le piniki o le Pinktober o lona winga o le te e atu i le ngase o le kanesa e tele so i fua ua whanu ia i le nei lava ngase ele i maua se fofo nga uwa aia ku le kala i lunga o penga ta whailangi o lusia ea na ua tau mawhai na ua iele lato tonga fiti na ua iei pe se vaccine pe se vaccine o le vaila au na ua na ala e whaila ko trials fo i lea e test ai le lako vaccine lea ia au teiloa a whaapea loa e manuia ia lona winga o se taimi loa la ua sau fo i la lea vaila au talo sia ia o maua se mea i tonga fiti ai le nei ngase o le whaingata o le whamai le nei o le kanisa e pi e tuai fo i lele o nei loa o na fōringa ona afianga maona winga ia o le tualano lava ia le society o le kanisa siaki o le whaima siaki awa o le tele o whawhitauli e avatu ua o i tūlanga tūngā pe o stage 3 stage 4 le kanisa susai o e te taunu watu e whailau siaki e whai mailo malfo mai ua matua i onga le tūlanga o iailo ngase le kanisa ia e leo se tala le leile tala e leo se tala mana ia le wha fonga o ile ale ngase le alua tangata le la to siaki ia ai tātou tau whaita talo i lea tua alofa mai pui tātou mai le nei fo i wha ama i matau tia ia se i kari akul ka telefoni ia leo koea rese tātou wala le loa po ai fo i po lua wale lo po kaua afia kanisa aro kanisa sa ori si homa kua aro kanisa ta lofa tātou wala au ta lofa Maro sai fua maua. Ia, soi fua manuia. Ia, mangai ka ko pokalame fa ngolong ni kaya we mo we puti aka. Malo lava kawa kai mo ngaluenga ha makal ngi yaso. Ai sia mo ka upu. Oke, famma fainga ikai le tawa ingo kinga kama kai mo fa nau. Ele po lava selilo i lua fionga. Ya ka fo lele lenga taulunga penga ka whailang le kongi o kamatiki pafo pe awa o mga kui mawhasi, kongi lo i pafo. E alanga o kia le loko. Pe mawhai e lua fionga, koe stress, koe whaamaru siela kiki ale isu lea. O e nangonga lo ka leo fio, i ka ia e. O leo ke wala au ke pale alili. O leo ka ke mga o mia lava te lua soangi. I le kule le ya ka foi la le fa sky foi ninguém ka vi foi no le video foi lo ai anga le ninguém depois anga le video e ka que le lo me ocupo nga lo al coco ola ka i kala fa malo si ka ko pokalame mali le lo afion ele ya o le pokalame ai pe ma fai nga fai se lo kala la kiki la va le isu le ia mar o fa la lo afion
Ia, malo whaftai. Whaftai ta mavala au mai, whale a lili fo ia. Ia, whale a lili. Ia, wale lei whaftai tele lava fo i wala au mai mafuta mai tātou Paul Kalami. Ai mea tua Dwayne. O le mata upule ta la noa mai el ta malea, ia e sa o le lei lava. Ia. Tasi lea mata upu onga lea ia nei. O le sawa ina o tina mata mai ta. O lea fo ila e wha ngā solo ia Paul Kalami a matanga luenga pia matanga luenga o tina. E au fiai ma le to manga mo e popua ngatia i le Paul Kalami i le mata upu lava le nei awa o le maasina lau te sema lea e wha amanatu ai fo i sifuru ono aso o le te e atu i sa wanga wha sanga i tinam tama i tai o le Paul Kalami fo i la lea e tatala i le aso lona wha le wha alau i loa lea fo i le anti-drugs po o le te e atu i wha lau wha saina o le tasi lea a fianga tasi lea tūlanga onga o le mea nei o le whala a whaasa ina e peonta ue malo wa mafu ai ona a fia whanau ma sa wa ina whanau matina ona o le whala a whaasa ina lea ua tango fia e le tama whaapea mai malo o isi fo i ainga o ngali e tau whai alu uma i le tama loa ma le fine i le whala a whaasa ina lea o le aisa ia o le tasi la lea ona fianga o le tali lea e a fia e sa wa ina itina fa apea mala tu fa na ioi ai mana tu fo ia maui ia mana fo le mta upule wo amai o la tau fa longo mal tau ma tau tu fo initial report ia le mtanga le leo o le fola au nei o le ise tau ngata ioi ai o le afianga la vai nga fa peni a fa pelo e le fa mali e ina pe wale maua ia le tupe tau na fa tau ai fa te ita inga na o te malo le fa nga ina fo la fa sai no isa ia o te ia le wa afia fo fine wa fa si pe tu lo nei tai o na na o mia le tupe sa o ina le tanga wenga o leo o vaenga uma ia afia i le fa fa sai ia ma o ai o itulanga onga i peonta o ta male video fo ileanga viral i lungo al Facebook lea e tongi ai si al toto le ai fafo ia e sa le lava le sa noanga i ta ua i mta upule ai mana tua fa afonga mai le tato fa salanga tu sa o le tai au nei mai le falsa mo au le tourism tangia le luan tanga ringa o leo ia tali atu telefon ta lo fa le si tato vala au lo ar soi fuari ide e lua sa se lua kama se lo fionga ma le fionga voi a maui ia fa ve kai le ko vi ko ni ya ma ya fa lo ko foi ngai lua inga ngalo fa dia ia wo mai fa ma o ma le fa mai ngale Orkenso le fa ma anese o kanese ya o ngala o ma le film le o ma le semis Bisa mau kakak saya mau orkan sih. Yang ala, kalau ngala kan sih ringan semua ngala ngala. Ele usah kala lu orkala Dwayne. Oh saya ringan ngala demai. Dwayne yang orkala ele uskala. Oh iya ngal fasi kira ngarkan sih kene sih. Ya alo fa ko ngai pang. Si ko ngambala ngai kale adi. Kai kari nga ko sole la kungureme. Wo fiangi ko pele malo ya lungi. Fala wilo wa lungi. Sa wa ngo kingam. Ai lem fa yang ko. Sa ole le o me ale ole fala wa sa inga. Ma me ale ole. E mo ya leva malo si sole pe lo fo wale ola. Ai o solo ka ma ko ga sa ngi ole isha. Ya, al ko nga ola ngala ola o le lo nga ka. Ya kala va ko malo malo. Por que mi ngo ole o ya wi ya soi. Ele querem fa le fa pe soi. Oi fa pe o kele i ai nga luenga nga fu vai kai mi. Ma ko va que mo le pulo o le solo a ko pai. Pulo wa iku. Bole. Que lo la o luel, me ngale ngo fak. Ia. De vela o puro uso. E konga como. O elo wa sa o lo va ben.
Mangufa pengei, wa koe loka o leo. Ako ruari ele se me fa ya kori ke ruare fa le nga mo yari. Ali me te manga mako, alonga la vela pulo so. Uma le aso wa fu mo ko uru veve. Ai kalo. Mai maule le nga luenga se mangufa pengei awa e lunga ai wa la ka komisinga. Logo wingo. Komisinga ta fa tro ke Uma pengei lo ke aru fa fo mo la aru mi ma. Ia e sa ila mau I whawhukai o ngawa e koe wawe ngofo. Ma pengei la wa e komisinga fa pui pui. Pero porque me era con singa lo canisi. Alo lua. Alo le sua ne chai au. Porque ngongo maro ya ma pa ponga ka ko mu ang ya lu fa so ko ka ma ni singa fai o ke ni nga ma singa ka mo la ke u la ma fa pingi ki ya ke u la muskengo Ano, vale mga mo fo ele sa mangi afo I mangi ie pingi ki e ke o ka ko fale. Akero la menela, la sa ka mo ke ko la pingi ki ya. Ia le alia. Le fo ka mo ki le sa la ko aso. Oi. Aya, fa pingi ki lo fa ping Sunday lo. Wo lo ka wo sente ka lo ping sente Ja, whawhtai walau mai no lua. Whawhtai no lua. Ja, so far. Ja, dat waar. Ja, le sunga ya lua lua. Ele anga fo kanga kai e sere mari o ka kangi o lua lua. Io fese anga fa menga não fa ma va veve la pulo. Ai que do. E mo kingoa. E ele me pi o lua lua nga fai fo le kuli. Pe ava pe sa o la sa nga lue. Sa ka ukua. Mo kingoa nga kuli. A le wali makango ese. Ai no nga fo. Esu aku ia ka vale voi e nga no fai lang pe koloba se o la pa ka fane o la fai nga manolo e kele ama fua nga le lima kango ese e o alu ka vale fa nga ka vale ofisa e po kango ho iula se malua Malo lua leva ia va chai ia eva mai ni va ngo chai au ia ai me se vo tato wa tenu ulai ma futa mai lunga o tato fa so ni chai au ai ese le ta u ma ta upune tuei a wai pe tato tsaltsali fo ale ole mali el ni chai au ai ta u ai ol fa so al tamalia na va mai fa le lili ele mea leo le sa wai no tinam tama ita e tele lava mata upule foi sa lua wa fia tupe wa tele tupe wa alu le faanga le fainga o pol kalame o fa ala wiloa o me o issues ne ya ele o mfai ona va o ia pe no fai foi ona tu ai ia a o le ngaluenga tato ngaluenga la de fai o le taulongolongo pea no winga fai mai ai sa o ele la unga le si fai fia Awene I mate le taulongolongo. Awene I mate. Fa'awa upea tatou taulongolongo. Awai ia al tangata Itali lava le taulongolongo le avatu. E pe avere me foi le fai atu so ma fai ma tinga ia tadinga va taulongolongo to ke ia la ia woli ua vave ia ma fau ia kulo. Ia wa eva ai ile ata le ana sau le video le ana. E se lo kale fia va ai tuein. O kau e loa ina ua o kau delete malunga la homepage. Ia fa pena fo ia kwa ile mawhainga. Ke le fia kilo aku ia pe a mawhau aku ia. E ko ki kia fa pe la sia ka kama ia so ala ititi le age le e le mawhainga ka fai ia le tu ai ngā mea fa apia. Talo fai. Ia o le te mele watia le tautua mele nanga la wana leo te 2 minute ona tano le tu lai valu se sina fa fianga vai foi o le tato por clame te liu mai ia fa wa foi leo le tato fa so masani ia inisi foi o mta upu ia mai sai ia o le campaign na le tato mtanga luenga o leo ia ile tai au nei ia mole te atu ia I fala au fa sai no ai sa foi pese le
Leone High School Choir ma le whaafifianga e a lo moenga i le papa. O le whiwa o pona iwi, o se whaamai e pipisi ua a whia ai Samoa. O se whaamai e ta atele i atunu ua mawhanawhana le tau, e pei o Samoa, ma isi atu motu o le Pasifika. A whai e ue e le namu le tangata ua maua i le nei whaamai. E ma whai e le namu lea o na toi ulu isi tangata, ma a whia ai le whiwa o pona iwi. O a unga e vave o na iloa pe a whai ua a whia le tangata i le whiwa o pona iwi. E a whia ai le whiwa, ti ngā le ulu, ti ngā so unga o le tino, ma pona iwi, whaafau-fau, ma whaasuati, e fula-fula le ua ma pata le tino. O tangata e pito sili o na a whia ngō whia i le whiwa o pona iwi. E a whia ai pepe mi whanau la iti, o matua tausi, ti ngā mitama e taito. Whaapea fo i matangata i ai ngase tū mau. E onga tele a whianga o tangata wa a whia, pe atuai o na whaitonga fitina. E ono a vea ma mafua anga e mali wai. Whautuanga, mai matanga luenga i soifua na luenga. Wato ne matanga awa e whanga secondary school. Seki atu e di. Whaafifianga musika sui whewhiloi a me se fwoi o tātou whansalonga whaapesinisi ina ua toe se 45 minute o nā tālo o le itu lai valu i le nei fwoi vaenga o le tai au whaamalo le atunu o le usu ia a me se fwoi o le nisi o le malo le atunu o lo mafuta mai lunga o le angole tele ia o nusai ua leo ua mori mau fwoi le nei vaenga o le tai au ia ua mata fwoi o na poloka ia a me se ai ngā luenga maasania nei matua le momoli ino nei whanau ia ile nei foi vaenga o le tai au maui. Ioi,
Le fai mai le ena le ta ua yo le fe au tau moli na le matanga luenga o soifua maloloina. Ai mai e onga a fianga i te o iai pe atu ai na va ai se fo ma. Ioi. So se ngase a. E o voi al fulu a o le si kai mie ko ki a kolva ia so sau ia va ai ia fuatia ia kale mai. Ia fongi mai le iso fa ai se o ia va il fo mai. A wa man tuala oi. E saula e a sau tanga te to tase mai. E mamai ma tua ia mai si o tanga tala mai los. O le mea na, e se ta ua o le whea e a mai aso. Pe angai whai mai. O le whai so o a lai wha alonga ia talinga se i vai ane wha afunga mai e la tunu. Ia o inae tate iloa ile ta ua o le whea ule. Ai whai mai. Vave na wa aise fo ma e o fo le ka nesa. O le ngase o le mawhau. Wa umai tu a inga ngase o lo ufa peo na afia ai le mamalo tātua tunu. Ia o le tūlanga na iai. Vave ona va ai se fo mai fai le siaki. O le vai aso fo le nei o le vai aso ta ua mo le whanau. Le lato waso sa pae mo le whanau. Ia a walo lato le lotu a tamaiti. O le avo ila ia tato por kalame le ta pena tuei. Ia e mai mo ia ila tunu ui le po le sa. Ia le tato por kalame le se itali ta telefon. Ia, ta lofa le tato wala au. Ja, maar Lord zei voor me weer. Ja. Ja. Ja, whaftaitele wala au mai e whamanuia le tua i lo waso soifua lalo manu i nei vai ngol tai au. O lalo manu le na wala au mai? I. Ui, karo whai. A to ai lona fia? 5 sulfa. 5 sulfa. 5 sulfa. Sa oi pekelo, ang whare ai gue. O makuar ko ki ako. Kalo fai manu. Amu ia oi wa tele nei tau sanga wha amanu ia tele le atua i lo waso soifua. Fo wa inisi aso se tele mo oi a wā i au tiu te whai tono le tātou mtanga aluenga. Ia ai mai se fo i o le ainga ma le tau singa o le whanau. Ia ma le tau tuaina o le ainga le osi o singa o mea nei o ainga. Ke lo e tueng. Le ki oa a o ngafi. I si a ngafi nga maa oe moli atua o le fono le fono tanga. Ia tu ule o ae vevesi a fe mei alu o le nupi wha. Usala ke sauloa. Ke sauloa alu ese akuloa i skama o wha so. Lai kiu ke wha so. Wha kusau ia ka oe moli o le a ele mea ke sau so o ia wha so. A le kaua ngau si kama e vili ilunga. Ilunga nupi wha. Mo ia la. Ufai akuloa. Ki nga e la kurunga la fai mai si kenge. Malie koe kolu au pei mengi whakohama whainga Kalo whai Wakau fosi ka malo Wa fosi ka malo Ari yare Kose smasa ngen nupi whai Ele kioa Ele kio ses E paua lea Whamanuia lau 5 sulfa Ere kai manu I kai Kwas funu wanu a 5 whano Ya kau 5 Ai ngai fōringa na lo manu E se mo mosi Kusa la o lau kaula ie Kusa lewa 5 wha Ai ki kilo pi whako lua wha Oi lua wha Sa ola Manuia lo waso i fuala lo manu Whakali mai e umaloa ka oi kai o se i whai kako live Ia mwhakausa o ipu kofi Pauangari meo ke mawhai ar kai au ngai O lau ipu kofi e whakau Ia mole ni tai. Ai sue le sanguisi mo pancake. Ai alu e su ere mea ai alu ere kofe. Ona makware anga. Ona fa pena no man. O ia le ra o mo ki mari sanguisi. E unga ri puki e. Ai kusa. Kusa ia o kele o ilo ia ipo o ilo e si no makua o vi ia le. Le aso o le aso i fuangi o si kama o manua.
ia au ki o fo ia ia vi Ia. ai ke lo ele ka ua fo ia ye vi an ka penganga lai fai Kai ya. usa ya lua vi ia fe an ka penganga ai ku ua lo manu ia lo ka milo ah ta vai lo fa ya o nga vai ngale le ku singa lo papa le fa ngol o le writing ka mai ta amilo alu nunga vase Malo Manu, ia happy birthday. Happy birthday. Ai se I kausu e aku pe mau se keke feula. Ia. Ai ke lo oi. I keke manga o lo Manu ngamia. Pa wale me manga o lo Manu. Give me some money. Give me the money. Ba wan me fikir kire Manu. Ya o folinga fo I o Maria Koare. O folinga. Au se upo kira ku mangi keke mangia. Kai. Kai manga o mia e Manu wa mia. Aya. O foi Manu a sawe. A sawe evakula folinga nga. Foi mai. Mau alo mia ne ko evakula. Ya ka lo fala ke ru akuli le sikolo ka. Ia e fa manuia le tua. Ia o le ngaruenga fo ia le sunga ia laru manuele fa ngofi. Ile fa ngofi io. Ia e ui ai ngoka fiu ku isi. Ora o ko kiki au ko kuai me le sifia. Ui ango ka fiu ku ngale wa ai ka nga mui la loi o. Ala fa ka viria kur ke fongira la engage mai a fa ko. Oia, ai kala ngoi eu ka fiu viria ko mai. O kala ngoi a vi. O ia mari ia la. Usa a kan ngo foi le I sior makua. E pi vau foi. Ia. Ai ka kelo le e cerca ko mai. Ai se tuen se ka kia. Pero o que vai ia Manu pe mau. Aua nge e ko a vea le ali la tuen ka vai. Ia. La usura se peseri tuen. Nanga de ko kiki o walu ese. O te alu e fai tatonga luenga le. Ala usu sta pese fa manuia ia so ifua uma se o tata watu. Ia au fia tue male aso so ifua la lo manu ia fa manuia le atu lo limas fu fata usanga. Ia sa uni mai lo leo tue. Ia, okay la. Tom fai atu ia. Manuia lo waso fana. Manuia lo waso fana. Manuia loa sofana fa manuia le atua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday everybody. Happy birthday to you. Au mai ni fa manuia na se lua mo asa soifua o tātou atunu tuen. Hip hip. Her. Hip hip. Her. Tasi mo lalo manu. Hip hip. Her. Ia lelei. Manuia lava asa soifua si o tātou atunu ule neita e au. Ia ai mai se foi o lea fionga ia lalo manu. Ia fa manuia lea tua ai. Tuain, ia ole ase I o fa se e atu se o alu atu mate o atu la malalo manu se e. Fai tato ngā luenga le al tato fa salanga tu sao. Ai tato so ta ipea. Ai tato watu nuu ia manu te le ina le nei yaso. Alofangia le atua o tau faiva matiute ia saunga le mule nei yaso au noani mala mani popua ngā ia lavea ina soifua o tato watu nuu mai ngā luenga matiute. Ole afia ngā. Iai manuia fo il whanau ia onga. Manuia lau tiu te pai. Ia, ole nau sauna mai foi ia le to fai a maui ia ole malanga tu foi ia mo le tanto fansalangu tu sao ia mo le porkalami le mtanga boinga o leo ia e ala ile lato campaign ia mo le tite atu lea ia ile taufia o fala au fasaina le aisa mo le marijuana ia I tutono le tato watunu ia nisi o whawhiwhianga o le nei vaenga o le tai au toi liu mai whauaule o le tato porkalami o le ta lofa Samoa. Le whawhiwhianga mai le au whaipese a le Rosa A po le RSA e mo le whawhiwhianga musu atu.
O te nofo nofo o te le Sau sala sina ua tasi Au te filoina Sole sota ofi Bole a ave a o e faile o sofi Olo uva ana sa isa e Toe tali wana sa isi sifo Ele ai masefu ala awa sa wai lo lo ocho Toe tali wana sa itai Toe tanga I iuta Awe ole fuala au sa suku ile maunga Musu watu Ilo utalinga Awa ete te I beste ta uina ita ilo ainga Au te tau silava Malelo to atoa Ole usita I ua sili ilenga o ole ma o e poa Olo uvaana ta isa sa e Toe tali uana ta isa sifo Ele ai masefu ala awa ta wai lo lo ocho Toe tali uana ta isai Toe tanga I iuta Awe ole kuala au sa tuku ile maunga
Fianga na male o fai bese le Leone High School Choir ma le ata antamai na ua tātonu le itu le valu e o le ato e whaafonga e alo tātou a tunu i a tātou tala fau e a bea na saunia matapina ina fonga ina atu e le sunga e matawa ina isa ankula vaingo telefon mai vai whanuala wana leo le si ufongo sa moa le tu e pi mole nei vaenga o le tai au. Tala whalava o tala whau mai vai whanua. I tala tumua, ua foina I malai whatu nisio au au nanga wha asoifua maloloina, e unua masitutongi, o le whatu leo le whaamuna tuina o le tāua o le soifua maloloina o le mawhauwhau, li le vai aso a tola nei. O lo o iaisui mai le mtanga nuenga o le soifua maloloina, o le whaala potoputonga o le Coast Trust, o le kalapo o le Rotaract Tia Pia, o le Salvation Army, a toa male whaala putuputonga o te pulanga talavau a Samoa. Lea ua foino la tu teimi e whaala wiloa ia la tu au aunanga, I le mamalu o le atunuu e au tova atu. O nisi na iopa anga le mtanga luenga o le soifua malolo ina o lo ongarulu e so tau au, I le fafo ino le whaafitauli, o le toateleo na iutatu tangata ua afia I le ngase o le mafofau. I le whaasoa al susunga le whaafenga ingolo na whama le waaia o le Salvation Army, na ia whaatawa ina I le whaatoa ina o e ua tali atu, I so o se tasi e mo mia le whesoswani. We do a lot of work with the addictions area in Samoa to help people to recover from misuse or addictions to substances like alcohol, methamphetamine, cannabis and any other. But mental health is a very big part of that because it often goes hand in hand with addiction. It either can lead to addiction or it can be a symptom of addiction. But we care for people, we love people just like Jesus does. And so our role is to help people through those tough times and to get back on their feet. And in turn, they then can help their community and their family and other people around them. Na maua I whaataranoanga tala whau mai vai whanua masitasi o whau mai o le mawhau I atu I whangatoa Dr. George o le autu I tama. O le toateleo I la atou ua awhia o whanau tala wau. Ma e leo se tūlanga le lei I le vaava aia ta itai o e ka le sia, nuu, a inga ma le atu nuu, o na o le whaamue o atai au, o loo ia au tala wau. O le malai ia pia le ua mawhai o na whai ai masiaki o le whaamai o le HIV/AIDS, o le siaki fuaina o le toto ma le suka, o le whaataranoa ina vaenga e o noa awhia ai le mawhauwhau, ai me se foi o le whausia ina o se si o manga fia, e whaamalosi a wailitasi I le isi. O loo whaangaso le pea whaatinonga mo le whaatawaina o le soifua maloloina o le mawhauwhau, ina ia te te atuai I le awhia o whainga filifilinga, ma whaai unga I taimi uma, ona o le whaafitauli. Ua wholau mai tangata nu o Aotearoa New Zealand e sa ili mai Samoa, e whaonga ina ita I ala o le natura, e patino I o tātou tangata. O le susulo le la, o lona o soane ma le ngoto I fō, o le angiangi o le savili, o tā anga pea o le vasa, o le whelele iane manulele, o le ngā solo o ao, o whetu o le langi, ma le masina, ma isi to mai whaaleanga nuu na whaalango I ai o tātou tua ana mua, a o wholau mai e sa ili lau whanua e whaamautu ai. O tangata wholau ua anga I mai, ua fuafua e taunu mai I Samoa I le vai aso fau, ma o ila tau na o ina I to mai tau wholaunga I le se fulu tau sanga taluai. O le tau sanga nei lava ia me sa whaafso tai mai ai e le whaaululu I ai le te kura. Mo le lato fia au mai a lea e o mai ia lana iana le au wholau.
o lato suenga le fai, e fō lau mai, e sue, ia tau mawhai, ia au sia mai, ia le vasa, mō Samoa ina ia tātou, ia whaftai le o mai e sue mai tātou, ua o fō lau mai le tātou a inga fō lau, e taua le te kura waka, mai tauranga i Aotearoa. Na ole ka petini lava o le au waa o lo whaunga ina tu mai wha au na pōnei, e mautino ai o lo o sita ia tū la whono o le ngatai whale. O le sila fia o lea ua i leitu i saute o upolo le waa fō laua sa mua le ngau alofa, lea na tau lai muli no u, i le wha mue mue o le amalanga i le ainga fō laua sa mua, e wha awhelua i le taunu mai o le aumalanga mai Aotearoa New Zealand. E toa walu ia e o lo o mai, male kapiteni. O le toe fangu mai lea, fangu mai tātou. O tātou fō lau, tātou Samoa. Ia, au au mai le tātou ainga lea me mai Aotearoa. E toe whaamanatu mai, ia toe moli mai, ia tātou whaatawa ina. Ia tātou whaatawa ina le neito mai, o se mea sina Samoa. O iai le wha mue e tāsira vai aso e iai i Samoa, ma o le atali malo ai le ainga fō lau o Samoa, ma lato pa anga mo le toe whaatawa ina o to mai tau fō launga Samoa. Na tā ua fo'i e me mea i lana whaataranoanga ma talafou mai vai whanua, o taimi umai fō lau ai, e mana tua pea tua a umawai. O le langona lava iai, o lota langonga iai lunga o le va ai lo walu iai lo wa matou, o le lua whelua sifulu ena matou o ai male au va al ngau alofa. Whaata amilo ia upolu, e whai ia le momoli ia le Guardians Program. O le mea mua na whailo matou tā pena la alu le va, whai mai kapteni, ia whai statou lotu. Matou ulima, whai le lotu. I lo loto, a woi, e sa o le a ingo fōlau. A o le teime te iei lunga le va, e iei lo teime te mana tunatu ai. O i tā lo whai tatatua a, i le mea na o mai ai. O le nei mea o tato iai, e tele. A o le whainga tā, o le tauasa mai, e su e lo tato ele. O le mea lea ia tato whaatawa ina. E si lia ma le to ono se fulu i la tau ua resi talaina i lalo o le whaamalu o le sosaiete le nei, o le to tele o tupulanga talavou, ma o le mitamitanga, ina ia una ia le soutanga o tātou tanga tamalisami, o se vai ngaulo tātou soifuanga. O le o mai o tangata fō laua o te aroa New Zealand i Samoa e whaonga ina ia tātou ta iala, ma awala o whemalanga inga i au sawatua na i, o se lui tele mō tātou tangata, na o Samoa lavolo kapiteni ina e se tamaitai lana waa fō lau, e peo na kapiteni ina ai e le susunga ia waa tau mai whalofani, le tātou waa o langa walofa. I leulua i taimi, ua mawhai ai o na tala noa masoa lau pule whaatasi e le asosi soka Samoa, makalapu ua resi talaina i lalo o le asosi, ma tā upu tau i le puipuinga o tangata ta alo, ai mai seo so o se tasi e whaia sona sao i vaenga ese, o le whaatinoina o le tālunga soka, o nei whaataranoanga na whaia i tuana i mato i le vaia sore nei, i le ofisa le asosi, ma e iwa kalapu soka na awai mai le lua se fulu kalapu, ua resi talaina i le asosi soka Samoa. I le whaataranoanga ma le taitai o le polo kalame ua ta ua le just play le ofisa le soka, o lo o whaipaanga nei ma le mtanga wengo leo, ma le mtanga wengo tina ma te maitai, o le NRL, o le manga moe pupunga tia, e meise o le whaala potaputunga mai Ausitalia ua ta ua o le One Love, e whaasua le tomai i awala e whaia mo le saunga le mu. Tata noa po la fole wingo le safeguarding ia la so ia o se i tulele ia mawhai ona tivalo pai fo ia kalapu soka ia ina ia o ai se o ngai mawhai ona malpupu ia ala mawhana ia i tutono le taanonga soka. E tasile aso le whaataranoanga, ai ua iei le whaatuatuanga i kalapu na awai, e whaasua whaamatalanga na whituwha iai. So o mato te talo fo i lea, o le aso mato vai, ai ale ai ni se fsosoan, e le mawhai ona malo sin mato maluenga whaatino. Tutono ai le whaalapu tupotonga, e iei le ta iala le tato wa ia sa mua fupu, ai atu fo i lai tua tato kalapu, e tata fo i ona iei ta iala wa uma ona whaata atitia kalapu ta itas,
ia mo alo ma whanau o le watu te tonu ia whapea fwoi whai a onga. O le taalonga lava ia o le soka ua avea o se awala e mawai le malo se le tino. Fia ma feso o ta iei tangata. Angengia ai le fua le atunu ui whaalanga maia a le lalangi. Ai peitai ua iei fo i tūlanga ua alia e mai ei whaafitau ni. Lea ua whaatino i le polokala milenei. Ina ia whaatu mawina le saunga le mua tangata uma e whaatino ina le taalonga. Talafona mo le nei vaenga le aso manui tele fuafuanga o whianga i male atunu u. Wala leo numero tasi Samoa 2AB le si ufofongo Samoa vala au mai le vaenga le marketi mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto maua le whamama avenga mo oe malau businessi ua soo ai Samoa Amerika Samoa toke lau ma le lalalangi atoa iana la leo a mo 5 whao wha mo iwa tasi tesi ma le tasi iwa lua tesi ma le tasi o fitu tesi ma le wha vala au nei loa i le telefoni valu whalua ono tasi fitu ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa 2AB le si ufofongo Samoa numero tasi. Oh,
tali itai Sofia lele Ai lilo tu oni mase Oi lo ua Ua so sena e pule oe Ambuia le aho Ambuia le po Ambuia manu tala lai e ola Ambuia se tasi na te leila mai Loti no loa nganga malo O fatua vai vai ta pia whaloho So meo Meo le sawi le mabea oe Wa malo si ai lo o tino e I lea mai o le mana o loto e Opa, opa, awoi Opa, opa, awoi O Samoa, o le atunu tofi. E le o se atunu utaliola. Loko ita fa e se ele ngalo le nu upele o utofi mai le atua sili sili ese Samoa leto ala lo ufa sino manga totongo tatupu maso solo aya a olenga
wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia whaia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa, Amerika Samoa, toke lau, male lalalangi atoa. Ia na la leo a mo 5 fao, fa mo iwa tasi tesi male tasi, iwa lua tesi male tasi o fitu tesi male fa. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau wiloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Nisi o whawhiwhianga ia o musika sui whewhiloi fo i o le ne vaenga o le tai au ina ua loas fulu male 5 minute leo wa te aile i tū la e valu ia le tautofo i mele unanga lau ala leo le siu fongo Samoa le tu ipi te utulua ina fo i whawhiwhianga ia meisi ai por kalame whanga solo ala wala leo ia leo mai au na toi whafonga lo tātou antunu i e tātou tāna fau e pe ona saunia mtapena ina tu fantasia mafonga ina atu ia ele sunga ia matawa ina isa ako o le vaenga o tanfou wana wala leo le siufonga o Samoa ia o nisi o tala foi ia e mesei o nisi ile tu tau talonga ia ile ni foi vai tau o le masina le nei le amatali ele tamulisanga o le Pacific Championships ia po le tamulisanga liki ia o au o le Pasifika le ala e au fia ai ma le tato watunu le au le toa Samoa o ana nafila le ana whaala wiloa ai ia ele sunga i le whaia o ngaulu ia Brian Gardner ia i le tūlanga fu i le filfilinga le tato au toa Samoa mo le taamilusanga o le taalonga le nei mua tātou taalo ma le aua New Zealand ona suso o le mo le tātou taalonga ma tonga e whai tutono Brisbane i Ausitalia o le tātou aula le nei mo le sila fia foi le tātou atuno e ala i le filifilinga le sunga le whaia o ngahulu ia meise o le pulenga foi le tātou auto Samoa ia ua filifili ai ata Mariota Penaia Yoelu, Blaze Talangi, Sewala, Brian To'o, Janelle Harris Davita, Dane Marina, Francis Molo, Isaac Tango, Jerome Luai, Jaden Sua, Justin Vanga, Jeremiah Nanai, Jos Papali, Junior Paulo, Liken, or Liken, Paul Liken, King Tongia, Mari Taulangi, Payne Haas, Roger Tuivasa Sheikh, Simi Sasangi, Taylor May, Terrell May, o Tyrell May. Ia o le tātou au le nā mantua leo wa toe pull out ia le sunga ia pole hano fo i Samoa fo i le leo o Stephen Crichton. Ia i le tūlanga o manuanga i le tamilusanga le NRL pole tamilusanga le lang piliki. Lea na afia i fo i nisio manuanga. Ua le mwhai eila o na taalo i le tamilusanga le Pacific Championships. Mantua o le tātou au le nei o le toa Samoa. Lea fo i ua mai o na filfilia ma le tātou au o le fetua Samoa. Ia o nisi o whamtalanga watuina mai. Ia wa matona whanawilo mai le NRL le lanulangi. Ia i la tau wa mawhai o na filfilia. Ia ele ngate le awa Samoa o le au fo i tonga. Mantua o le awa Samoa ma le awa tonga ia wa tele na tala noa ia ma iai ia fina ngalo fo i e alaulau wa fono ia manisi fo i o komiti whaafoi o le talonga o le NRL le laulangi. Whapea o te tau ona mei le tier 1, mantua o tātou le tutou no le tier 2, ona o le la tau fo i le vava ai. Ia ua a mata ona le lei au le Pasifika. Ia i tūlanga fo i o tamata alo, ia ma i la tau o le ua maualunga ma matangofia la tūtau mwhainga i tono, mei se lava i tono Australia, e pei ona i ele alo le leo Samoa, o Tuivasa Sheikh ia o Payne Haas ma to Payne Haas lena
le na tele i fo ia fo mtalanga ina ua ia le talia ina pe le toe fo i ta alo mo le awa le au se talia a lea ua ia si ilo na lima e fia ta alo i mo le toa Samoa ona o lona fina ngalo lava ia pe le alo le Samoa ia se i fai fo i sona tautua mo sona sao ia e ala i le tautua ina o le tanga vai ia o le malo tu to tasio Samoa o le isi le na ona whaasinong manga po le isi le na ona pito o ia o le Samoa e mimitai ia e pe ina wa lunga ma la lo e fo inisio fina ngalo anisio tangata o se talia inisio por kalame ia o sports i lunga o le i tutono le malo o se talia fa pe sale tawa ona da alo le nei o Samoa ia ile aua le toa Samoa ai ka pita ia mo le mo faia le fina ngalo ia male mafufaunga fo ia le ale alo ta alo le a Samoa le mo ta alo ma filfili ai fo ia Samoa ta alo ai fa ta lo fa inisio o le mamalo le tunu o lo mafuta mai lungo le tatu YouTube channel ia Stan Shepherd ma le o lo vape mai fa ta lo fantu le nei taiao manuia ma lo lava le usu moli atu lo faanga ia Samoa ia vatu ia mamoli mai nai au kilani au sitania. Good morning from Melbourne, Central Australia. Mai Max ia fata ie fata ia o le sunga ia whaafitai a Mosa ia manuia le por kalame o le nei anso fou mai me le po nei au sitania. Mauloto tu valu vapea so i fua lau le lei ia i lau fionga i le fufonga o le por kalame o le nei tai au fou ma lo le tautua i le atunu ia o lo mafuta mai nai Long Beach, California. Le ua laifa pe mai ia ua ona minute mo te ele tu la se fulutasi i le tai au. O Stan Shepherd fa pe mai malo lava ia o le lava i mafuta mai ia i nai au kilani. O mauloto tu valu ia o loo mafuta mai le nei vaenga o le taiao ia inisi foi o le mamalu o le tunuu i lunga o le tātou Facebook page fape mai lena se fika ia fape mai talo foi lua fionga nei taiao ia le fantasi atu sio matou ainga ia i le polo kalame le au fantasi mai foi malo fifia masi o nephew ia Peter Hemi lea sa malanga i ngā luenga i lunga o le vasa o ia o le Seila ia i Italy lea ua toi foi mai ma le manuia vi ia ai le ali i lana pui nga manuia nga luenga io ia pe o fantalofa manuianga na mai le mamalu le tunu ia inisi foi o na ialo ma whanau ia mai la tau foi sa vala ia ona o ngā luenga ia ona o ngā luenga ia mantua e le whaingo fia ngā luenga ia pe a tātou mafau ia ngā luenga foi i lunga o le vaa le saini ai kon karate male vaenga o le sa pole o nanga vaa Samoa ia in le tuina tu le na yalo mfanau ia ngalulu ai pe tolu ia pe ono na ile iva masina na o isi au tau sanga ato ngalulu ai ia ilungo va voi va meli le ia ile MSC ia fa malo to foi ile pulenga ble finga luenga ia le o nanga vaa Samoa le Samoa Shipping Services. Ia whatalo whai nisio le malo le tunu e o lo mwhai ana mafuta mai ia i le nei vaenga o le tai au. Ta ua i le teimi o sola ele to whai a maui. Ia o le tai au nei ia o le itulai iwa ia te liwa tua ia tātou whasala launga i nā i le whale Samoa le pulenga o tangata ta whao mai mo mai whafo. I le porkalame le mtanga nuenga o leo ia e ala i le lantou campaign tausanga atoa ia i le tite e atu ia i fuala au whasaina ma le tomu whai e tafi e sea fuala au whasaina i tonu o Samoa o le mafufunga fui lele ia mantua haso ia la wane na matala noa i fui ma le tau whai amawi waso ia le sa iai ia pena o le mawi wane tu lou le nei tai au le nei la teimi ia leo wa iai suinga fou mangalu fou o le soifuanga ia ua iai fatasi ua o fatasi ale wana ia male fuala au fasaina o le aisa lea ua tatou moli mauina faamaloa atu ai le matanga luenga o duty
ia e ala i le taumawhai le pui pui a whai tuto a whaavau māloa Samoa wa o le tātou whane meli o le tātou malaiva alele whaavau māloa i nai i whale olo ia me se foi o le wafu whaavau māloa i nai mitautu e pe o no whoanga ia le ana mātau e le mtanga luenga o le diute le ana maua mai ai i le tausanga le nei le amatanga o le tausanga le nei le tūlanga o le whala au whasai no le aisa ia i o tātou lauwhanua ma tātou whaitutoa ia i le nei fo i soli tūla fone le au mai wha malosi o nei vaenga ia e le o malolo ai ia le tātou mtanga luenga e mese ai o le mtanga luenga o leo leo i le tamwhai e tineia nā vaenga ia o se teimi le toi mamao ia ona te liwa tule o tātou whasalonga ia i nai le whale Samoa le pulenga o tanga te tawhau mai mo mai whafo le STA nisi o whawhiwhianga musika sui whewhiloi ia o le neivaenga o le tai au te tolua ina pea ia ma le mamalu o si o tātou wa tunu au whai pese a le Rosa a ma le whawhiwhianga na e ioi ana po